As fi di container, by di end a di month it a come, man, so wi a go have things ready fi unu. Alright? Alright, yeah man, nuh seh a word. Weh yuh seh a chop and a roll? Oh, alright, so hear mi want unu do. Mi want unu come pick mi up because mi a forward unu pon di road, yuh know. No, mi understand seh unu can tek care a business, yuh know, but mi nuh too love how things a run. And mi want fi ensure seh di thing a run how mi seh it fi run, yuh see it? So just come pick mi up, and den mi come forward pon di road and ensure seh di thing dem run smooth. Alright, just circle mi, mi deh pon mi ends. Normal frame, man, yuh know. So look like some missing, man. Bwoy, mi a tell yuh now, bro, God, man, dat mi lift up off a bwoy, man, yuh know. Dat mi get, man, yuh know. But everything good, man. Mi deal wid di crime, man, yuh know. Deal wid di man. Yeah, man, mi know seh mi always can count pon yuh, seh a one three. Yeah, mi, man, a normal thing dat, man, yuh know. Mi always have yuh back, man, right way, man. Yuh know. Alright. Bwoy gi mi a hard time still, mi waan tell yuh seh mi go so boom all di first time I run in pon bwoy, so mi throw di dog tek it whole eye back. Come like di dog get some information seh mi a forward, dog. Yes, I be here when di man a run up and down so, bredda. Jah Jah. Bout two mi gi him inna him head side so fi throw. And di next one so fi throw. Di bwoy deh thief, yuh know. Shouldn't even have dem nigga deh round yah, bro, but mi slap di bwoy too, man. So it go, man, cause yo, yuh know seh mi used to trust di youth. But mi just see it seh him a move shaky, so. Yeah, man. Can't have no shaky man round di thing, bro, God, man. Yeah, man. Di thing deh nuh fi a gwaan, bro, God, man. If anything, man, yuh can link mi same way, man, cause normal pree, man. Nah. Gwaan hold up, man, and see wah a gwaan. Mi deal wid it, man. Quick and fast, man. Yuh know, go. Alright. Everything govern, man, yuh know. Alright. Normal pree, man. Yeah, man. Seh I seh, yuh know, no weed, bro, God. Yuh know seh wi fi go pick up some up pon di hill deh. Yeah, man, dat type a motion wi deh pon now, yuh see it? But mi deh pon lay low still, man, so, yuh know, if anything, man, yuh shout mi up same way, man. Alright, just mek mi know wah a gwaan, man. Outside, man, so 40. Yo, boss, yuh how dat sound so? Nuh buss yuh head, man. Mi mek yuh do some investigation, man. Boss, mi done tell yuh mi not even trust dat bwoy, not even a inch, yuh know. A normal pree, man, yuh know. One, two, three, man. Nothing nuh too hard fi mi deal wid, yuh know, man. Quick and fast, man. No joke, mi fam, man, yuh know. Just deh seh dem, man. So, bossy, mi nuh see reason yuh call mi up so early outta my bed, yuh know. Mi deh inna my bed a play PUBG. Alright, Bully. Hear Premiums. Mi want all a wi fi deh pon di same page, yuh know. So, mi nuh want yuh haffi a worry yuh head di reason why mi call yuh. Yuh understand? So, hear di Premiums yah now. Everybody have dem role fi play. So, at di end a di day, di fact dat everybody have dem role fi play, Boss, mi nah cut yuh, yuh know, but anything weh yuh want fi do inna yuh role, mi can do it, yuh know. Bredda, if yuh nuh listen weh yuh a hear, bredda, yuh just a talk talk, so yuh just listen to yuh boss, nuh, bredda. Yo, no, man, Bully, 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 Bully. Something happen to dis one, man. Get on some drink here. Alright, hear wah a gwaan. Bully, yuh see your duty a fi collect mi tax money. Dis man duty a fi check di money. And yuh see Skinny duty a fi do di dirty work. And remember, him deh pon di outside, yuh know. So him nah get no premiums. Yuh understand mi a seh? Yuh hear weh yuh a seh still, nuh, bossy? No, man, premium. Big boss, so mi know di protocol, mi go deal di thing quick and fast, cause when some man a move like, yo. Bully. Yeah. Mi have a job fi Skinny Mash. So mi nuh want when unu out inna di street, unu cross path. 'Cause mi nuh want no confusion. Yuh understand? I hear still nuh, bossy. But some likkle ting a go along inna di street weh mi not even too like, yuh know. 'Cause one fowl fly outta di nest when name fi fly outta di nest. A two fowl when deh inna di coop, and only one deh deh now. Yuh must know weh yuh a do. That's not the bloodclaat analogy deh, yuh know. Yo, Bully, mi nuh understand yuh problems dem, yuh know. Understand yuh problems. But a one three, man. So, yuh know what? Dog, yuh different, yuh fuck, dog. Big man. Ting weh yuh seh, boss, mek him do weh him haffi do. Alright, just do weh unu haffi do, man. Mi a just a go and block off yah, son. Unu just go match unu work and do weh unu haffi do. Zeen? Oh, listen, man, if a man come here, just a look, look pon man too. Bredda, come like yuh love man, yuh. Yo, I and this man a go work together, yuh know, bredda. Oh, yeah, move so, bossy. Watch yuh know. Mi flip, yuh know, 'cause mi done get intel pon di boy and everything, yuh know. Better yuh flying bats off it, man, yuh know. Normal pre. Alright, do weh yuh haffi do, still. I want nine, yuh know. Better yuh do dat. A normal pre, bro, God, man. We bumbo, man can't chat so, fuck dat, man can't chat so. Time we woke up here, fire. Dat really a gwaan. 'Cause di boy Skinny, mi nuh trust him, yuh know. And mi nah stop tell yuh dat, yuh know. No, man, him good, man. Him good. A long time mi know him. Him good, man. Boss, mi a hear weh yuh a seh still, yuh know. If yuh just gi mi orders, yuh know, long time, yuh know. Just do some investigation, man, and we get di fullness. Alright, if yuh seh so. Always a tek yuh trust inna dem, yuh know. Can't put mi trust inna dem boy deh, not even 1 inch. Yo, White Chop. Yeah, man, bossy. Alright, so yuh a gwaan. Bossy always a pop up pon man, yuh know. How yuh a gwaan now? Alright, yuh. Yuh know seh mi a go mek a one link. Mi a go mek a one link and link a Philly deh. What kind link yuh a go pon trash talk so, bossy, and we have business to do? Link clean, man. Yeah, man, we know seh we have business fi do, man, but yo, mi a go link her, and then after mi link her, we go check John Mark and pick up di weed and di weed money. Alright, bossy. Yuh, bossy, all when yuh seh yuh soon come back, whole night ting, anytime yuh go link di fowl, yuh know, bossy, yuh gwaan like we nuh know yuh so. Yo, so, yo, man, nuh seh a word, man, so. Mi go check her and then we link up and go link John. Yeah, I do still, boss. Right. Di right ting deh, yuh know. Di right a so a gwaan. Boss, stand up. Yuh nuh know when she already. Boss, anytime yuh go link di one fowl, yuh know, dog, whole night ting. All yuh watch out, mi nuh trust him. I know yuh a nuh trust him. Yo, Chopper. Weh yuh seh? Yuh nuh haffi seh, yo, get mi shirt inna di car fi mi. Yuh nuh haffi seh 40. We deh pon we way a come. Weh mi seh? We deh pon we way. Alright. Yo, hurry up, bring yuh shirt and come on. Babes, yuh know mi love yuh, nuh true? Yeah, man, definitely. Yuh know seh when yuh married mi, yuh can't lef, nuh true? True. Body nice and all these things. But wait deh. Let mi tell yuh something yuh promise mi. Yo, yo. Nuh worry yuhself, man. Dat a go sort out, yuh see mi? When yuh sort out? Yo, boy, yuh know long yuh deh and nuh give no information. Yeah, informer ting yuh deh, man. Yo, a wah gwaan, a wah gwaan, dog? A wah gwaan, sir? Yeah, informer ting yuh deh, man. I'm here, dog. Weh yuh move so, yuh? Weh yuh move so, yuh? Weh yuh want to take the boy? Yo, yo, yo. Yo, watch it. Yo, yo, yo. Listen, yo, yo. Listen, nuh ease off, man. No, yuh give mi no promises. Yes, Daddy. A weh yuh deh from morning fi cook di likkle food fi mi get mi dinner? Weh yuh deh? Daddy, mi soon come, Daddy. Mi round here so a do something, Daddy. Mi soon come. Hope yuh come look bout mi dinner now. Mi birthday today now. Yo, wah we a gwaan wid? Daddy, mi a come, man. Hold on now, yuh behave so strong. Mi a come, man. Alright, sir. Babes, yuh know mi haffi go and look bout Daddy dinner 'cause him a call mi. A joke mi a mek still. Mi know yuh ever come through wid fair promises dem, yuh know, so. Yuh come check mi later, though. Yeah, man, definitely. Babes, mi a go in, yuh hear? Alright. Call mi later, yuh hear? Alright, yeah, man, later. Make sure, yuh know. Alright. Listen weh mi a seh, man. Yo, yuh hear weh mi a seh? Bwoy, informer. Di ting dem. Yo, which ting yuh a talk bout, dawg? Weh yuh a gwaan wid, it nuh fi gwaan. Di man dem tell mi seh yuh a wash out di ting and a carry di man over so. Yuh see weh mi deh? Yeah, mi see it, man. So guess what? Yeah. Mi gi yuh a chance. Alright. Yo, bwoy nuh fi get no chance, yuh know, dawg. Informer fi dead, yuh know, dawg. Informer bwoy nah kick, nah kick up bwoy. Bwoy fi dead, yuh know, dawg. Mi know yuh mother. And mi know yuh likkle sister. And a dem a see yuh. Yuh see weh mi deh? Yeah, mi see it, man. So don't mek yuh happen. And go clean up yuhself. Yeah. Yeah. Alright. See yuh later, dawg. Listen, man. Man, yuh mash up every bone inna him. Everything. Everything. Yuh need him food, right? Mi nuh want him seen again. Yeah, man. 'Cause bad fi Bossy. Yeah, my G. Yuh hear mi seh? Just cover everything and nuh talk. Mi nuh want no trace. Alright, my G. So mi handle dat fi yuh, hear? And Bossy will link yuh. But by the way, yuh nuh hear nothing bout di bwoy Skinny? No, seh, yo, mi get a one pree ready, dawg, and a one bird come link mi and show mi a pree, seh, yo, him hear seh one ting gwaan weh deh down, seh, yuh see mi? Yeah. And about two a dem, mi hear seh, yo, get slap weh down deh, yuh see mi? But mi deh a go and keep mi ears open, dawg, yuh see mi? Weh yuh hear wah gwaan? So a dat yuh hear? Yeah, dawg. Better yuh keep yuh ears open as weh yuh seh. Yuh see weh mi deh? Yeah, dawg. If anything yuh mek Bossy know, yuh have Bossy number, don't? Yeah, man. Mi a link yuh, dawg, wid him now, wah gwaan. So yuh seh. Alright. Ting work. Watch dem a talk, seh di ting a shot down. And a obeah man call, dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di ting work. Mob life, many days and nights. Mi full a pain and strife. Mi see mi rise and never beg and twice. But a Jah Jah give mi strength and mek dem hear man voice, yo. Many days and nights, I'm about to be in a Yes, yes, good and everything nice and everything, yeah? See, so. So yuh know seh Bossy a tell mi seh him have some better seed fi yuh. Alright, so mi a go work wid it. So wah happen to di other ting? Hold it now. Everything dis yah? Yeah, check it out. Humbug. Hold dis yah. Yes. Hold dis yah, my G. There. So yo, so how far di crop left from yah so? Well, not really far, yuh know, but a just over di hills deh so. Oh. Well, don't worry yuhself. Bossy have something nice fi yuh. Yeah. And tell mi seh him a build up some tent fi yuh, mek yuh can get some ingrown in deh. No? Okay, and so a AC and ting. Yeah. Alright. So yuh good though? Yeah. Alright, we link, man. Yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, take care, yeah, man. Alright, Bossy, we call yuh, hear? Bwoy, Bossy, a real ting dem yah, yuh know. Yeah, man, yuh need fi get some more supply dem. Yuh see weh mi deh? Straight, man, straight. Yeah, man. Yo, yuh never give Bossy di money. But yuh a pocket up di ting so, rude bwoy. So yuh go, man. Bossy. Mek sure everything good too, yuh know. Mi see mi life is stressing. Di money inna mi pocket and mi family used to seh things like exclusive, mi keep on stepping. Light up one and chant up mi reverend. Used to clear dem off, dem a stop mi heaven. But I just seh, mind mi nuh fi pay dem. Just want do di work.